Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Арфӕтӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ. Ахуыргӕнӕджы боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыдысты бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Республикӕйы столицӕйы сфӕлдыстадон коллективтӕн фӕзынд сӕхи культурӕйы хӕдзар. Профцӕдисты раздӕры бӕстыхайы уагъд ӕрцӕудзӕн сӕ фыццаг концерт. Ӕрвылбон дӕр хӕрзад дзул. Арцеуы хъӕуы цӕрджытӕ нал ӕййафынц дзулхъуаг. Ахуыргӕнӕджы бон банысан кодтой Цхинвалы. Хорзӕхджын ӕрцыд къорд ахуыргӕнӕджы. Цытджын церемонийы фӕдыл у Коцты Заринӕйы репортаж. Ахуыргӕнӕджы боны цытӕн хорзӕхджын ӕрцыдысты нӕ республикӕйы ахуырады къабазы къорд кусӕджы. Педагогон архайды се стыр лӕггӕдты ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылад ӕмӕ сӕ ахуыр кӕныны тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты иумиаг ахуырады кадджын кусӕджы нысанӕй. Спасибо большое. Я вас поздравляю. Церемонийы рӕстӕджы республикӕйы ахуырады къабазы кусджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта республикӕйы сӕйраг ахуыргӕнӕг, ахуырады министр Гасситы Натали. Уый банысан кодта ахуыргӕнӕджы профессийы ахсджиагдзинад. Ахуыргӕнӕг ӕрмӕст йӕ зонындзинӕдтӕ нӕ амоны, фӕлӕ ма йын бантысы аккаг хъӕбултӕ схъомыл кӕнын, кӕцытӕ фӕкусынц сӕ райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзӕгӕн. Вы заслуживаете самых теплых и самых высоких слов похвалы за тот труд, которому вы посвятили всю свою жизнь. Спасибо вам, пожалуйста, большое за такую работу. Иумиаг ахуырады кадджын кусӕджы нысанӕй хорзӕхджын ӕрцыд Цхинвалы администрацийы ахуырады управленийы раздӕры сӕргълӕууӕг Джиоты Агуындӕ дӕр. Коцты Зӕринӕ Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ахуыргӕнӕджы боны цытӕн ма уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт дӕр. Уыдонӕн ма раарфӕ кодтой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Диссаг дӕ чызгай, цы диссаг, цӕмӕн мӕм ныккастӕ, цӕмӕн? Бӕрӕгбоны цытӕн ахуыргӕнджыты номыл зӕлыдысты иуыл рӕсугъддӕр музыкӕйы зӕлтӕ ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Зӕгъгӕ, ахуыргӕнӕгӕй фӕцӕуы мады ад, уый сывӕллӕттӕн ӕрмӕст йӕ зонындзинӕдтӕ нӕ амоны, фӕлӕ ма хайад исы сӕ хъомылады, стӕй сӕ курдиат раргом кӕныны хъуыддаджы дӕр. Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад чи равзары, уый йӕ хорз фембары, цы бӕрндзинад ӕрӕнцой йе уӕхсчытыл, уый. Уымӕн ӕмӕ ӕнцон куыст нӕу. Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад у иуыл зындӕр ӕмӕ ахсджиаг дӕсныйӕдтӕй сӕ иу. Ахуыр ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали арфӕйы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта ахуырады къабазы кусджытӕн. Мы перелистали очередную страницу календаря и вновь сегодня посылаем друг другу самые теплые слова, самые искренние поздравления с нашим профессиональным праздником. Мы сегодня не смогли отказать себе в удовольствии пообщаться друг с другом, посмотреть друг другу в глаза и сказать, как это здорово, что мы с вами представители одного большого клана, одной большой семьи. Мы с вами представители учительства. Будьте здоровы, мои родные, счастья вам и здоровья. Пусть ваши семьи радуют вас, пусть ваша работа приносит удовольствие. Ахуыргӕнӕг у паддзахады аразджытӕй сӕ иу, уымӕн ӕмӕ йын бантысы хорз фӕлтӕртӕ схъомыл кӕнын, кӕцытӕ бындур ӕрӕвӕрынц паддзахады размӕцыдӕн. Ахуыргӕнджытӕн хъарм ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта парламенты сӕрдар Гасситы Петр дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ сын сӕ фыдӕбон хорз кӕй ӕмбары, уымӕн ӕмӕ схъомыл ис ахуыргӕнӕг бинонты хсӕн. Тяжело себе невообразимо представить, какой груз ответственности лежит на вас, на тех, кто формирует детей, на тех, кто формирует будущие ячейки нашего общества, членов нашего общества. Огромное вам спасибо за ваш нелегкий, всегда нелегкий, зачастую неблагодарный, как правило, малооплачиваемый труд, но всегда благородный. Хотел вам сказать, рассказать одну историю, когда один известный российский педагог поехал в Японию на какой-то симпозиум, семинар, не помню точно. И когда он приехал, он очень удивился, что у них в Японии нету Дня учителя, они его не отмечают. Он хотел об этом задать вопрос, но потом ответ пришел сам по себе, потому что куда бы он ни заходил, в общественный транспорт, трамвай, куда угодно, ему всегда оказывали повышенные знаки внимания, пытались уступить место, пытались бесплатно его обслужить. И он спросил своего сопровождающего, в чем дело. И он сказал, что у нас к учителям, а у него на лацкане пиджака, оказывается, был значок, который показывал, что он учитель. У нас к учителям совершенно священное, я бы сказал, отношение. И вот поэтому там в Японии не отмечают День учителя, потому что там День учителя 365 дней в году. Я вам желаю, я вам, нам всем желаю, чтобы у нас День учителя был 365 дней в году, и тогда я абсолютно уверен и убежден, что тогда у нас будет великолепное, полноценное, трудоспособное патриотическое общество. Спасибо вам и низкий вам поклон. Сӕ хорз куысты тыххӕй Парламенты Кады грамотатӕй Гасситы Петр схорзӕхджын кодта ахуырады къабазы кусджытӕй цалдӕры. Арфӕйы ныхӕстӕ ма ахуыргӕнджытӕн загътой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ культурӕйы министр Зассеты Жанна. Позвольте от имени руководства республики поздравить вас с этим замечательным, прекрасным праздником, с Днем Учителя. Мое обращение к учителям идет от сердца, поскольку все мы когда-то учились, кто-то нас когда-то обучал. Я знаю эту работу и хочу выразить огромную благодарность учительскому составу, особенно работникам, ветеранам педагогического труда. Мы все помним старшее поколение, в каких условиях в 90-х годах они работали, порой, когда месяцами не получали зарплату. В классах, в аудиториях было холодно, и все равно они не изменили свои профессии и продолжали учить детей. Это немножечко неправильно. Этот труд нужно чувствовать. Его нужно прожить. Хоть на один час, хоть на мгновение. И вы поймете, что быть учителем – это значит быть поцелованным Богом. Не каждому можно быть учителем. И вот как у каждого учителя есть, у каждого человека есть малая родина и большая, так же и у учителя. Та малая родина – это то место, где начал работать. Моей родиной малой, одной единственной и на всю жизнь остается моя родная школа, Джарская средняя школа имени Кустахи Тагура. И я очень хочу пожелать всем учителям Джарской школы и всем поровну, всем учителям, всем своим коллегам много радости от каждого прожитого дня. Бӕрӕгбонон концерты хайад райстой куыд зынгӕ зарӕггӕнджытӕ, афтӕ республикӕйы скъолаты хореографион къордтӕ дӕр ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ацы бонмӕ ма бацӕттӕ кодтой равдыст дӕр. Ахуыргӕнджытӕ сӕхи къухтӕй сарӕзтой алыхуызон аив ӕмӕ цымыдисон куыстытӕ, кӕцыты ирдӕй зындис ирондзинад ӕмӕ ирон культурӕ. Оттаты Алена, Хъоцты Александр, информацион рауагъд абон. Абон паддзахадон тӕрхондоны тӕрхоны залӕй ссӕрибар кодта Гуырдзыстоны ӕмбӕстаг Майя Отъинашвилийы. Уый дын фарастӕм сентябры ӕрцахстой Ленингоры районы Ӕмдзӕрины цӕрӕн пункты паддзахадон арӕныл ӕнӕзакъонӕй кӕй ахызтис, уый фӕстиуӕгӕн. Тӕрхондоны фӕстӕ Майя Отъинашвилийы радтой Гуырдзыстоны фарсӕн арӕнгӕрон цӕрӕн пункт Эргниты. Ноджыдӕр ма ӕнӕзакъонӕй арӕны сӕрты ахизыны тыххӕй ссӕрибар кодтой Гуры муниципалитеты Къирбалийы хъӕуы цӕрӕг Акакий Датиашвилийы. Уымӕн та снысан кодтой административон бӕрндзинад ивары хызы, ӕмӕ уый дӕр Майя Отъинашвилиимӕ радтой Гуырдзыстоны фарсӕн. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Хӕрзад дзул балхӕныны фадат ис Арцеу ӕмӕ йӕм ӕввахс хъӕуты цӕрджытӕн. Ацы хъӕуы кусы дзулфыцӕн. Уый йӕ куысты рӕстӕджы цы проблемӕтыл ӕмбӕлд, уыдон скъуыддзагонд ӕрцыдысты паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ районы депутаты фӕрцы. Дзулфыцӕны куысты тыххӕй у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Сӕумӕрайсомӕй дзулы хӕрзад тӕф байдзаг вӕййы канд дзулфыцӕны нӕ, фӕлӕ хъӕуы дӕр. Рӕстӕмбисы хсӕв Болататы Соня скӕны хӕссы ӕмӕ баиу кӕны электронон пец, цӕмӕй стӕвд уа. Кӕд куыст райсом раджы райдайы, уӕддӕр Соня нӕ бафӕллайы, уарзы йӕ куыст. Нӕ исӕн гуырдйӕ баййӕфта хӕссӕ баргӕ. Иу кӕрдзынӕн хъӕуы 600 граммы кӕны йӕ урс ссадӕй. Боны мидӕг скӕны 80 кӕрдзыны. Бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрста ацы сылгоймаг. Нӕуӕдзӕм азты гуырдзиаг фыдгӕнджытӕ ирон адӕмы бындзагъды скӕнынмӕ куы рывнӕлдтой, уӕд ын амардтой йӕ хъӕбул ӕмӕ цардӕмбалы. Соня йӕ лӕппу ӕмӕ чызг цӕрынц хицӕнӕй, ӕмӕ сфӕнд кодта кӕрдзын кӕнынмӕ рывналын. Арцеуы хъӕу дӕрддзӕф у горӕтмӕ. Кӕрдзын ӕм нӕ ласынц ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ адӕм фӕтыхсынц. Чысыл дзулфыцӕн сӕм кӕй бакодтой, уый цӕрджытӕн сӕ къух фӕрог кодта. Соня куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ фыццаг пец балхӕдта йӕхи тыхтӕй, ӕмӕ йын-иу фехӕлд. Кӕрдзыны куыстимӕ уже фондз азы архайын. Ну, уый размӕ дӕр-иу цалынмӕ хӕст нӕ уыд, дӕр кӕрдзыны куыст кодтон. Хӕсты фӕстӕ куыстон оборонӕйы поварӕй лӕппутӕн. Куы ред кодтон, иу зӕронд печ балхӕдтон. Мӕ мын нӕдӕр бӕззыди, фӕлӕ мын иу хъавет кодтой, огъуындаттам кӕрдзын уӕд мӕ ницы кӕнӕм. Фӕстӕ мын уӕд Алан нӕ депутат чи у, афтӕ мах там дын президентимӕ баххуыс кӕндзыстӕм. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ стыр бузныг сӕ дӕн, афтӕ мын кӕй сарӕзтой. Кӕрдзын иудадзыг дӕр ис адӕймаджы фынгыл. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ кӕнынц хорз дзул, ӕрбацӕуынц суанг сыхаг хъӕутӕй дӕр, уымӕн ӕмӕ дзы ӕндӕр дзул никуы кӕнынц, дукани дӕр дзы иу йеддӕмӕ нӕй. Хорз кӕрдзын кӕнынц, никӕцӕй хӕссынц кӕрдзын ам кӕнынц, хорз кӕрдзын кӕнынц, фӕлмӕн, фӕлмӕн кӕрдзын у. Ма спасибо зӕгъдзынӕн адонӕн, куы ам хорз кӕрдзынтӕ кӕнынц. Дзулфыцӕнмӕ ссад ласынц горӕтӕй боны мидӕг цы стай дзул скӕнынц, уыдон иууылдӕр ауӕй вӕййынц. Алы бон дӕр Соня дзулӕй ифтонг кӕны нӕхъӕн хъӕу. Банысан кӕнын хъӕуы дӕр ӕмӕ цы сӕ цардуагон уавӕртӕм дӕр стыр хъусдард здӕхт цӕуы хицауады рдыгӕй. Ацаз хъӕумӕ бауагътой нуазыны дон. Цӕрджытӕ дарынц фос, кӕнынц зӕххы куыст. Чысыл зындзинӕдтӕ сын ӕвзарын кӕны, фӕндаг сӕм кӕй нӕй, уый. Фӕлӕ сын уый дӕр фидӕнмӕ хъуамӕ саразой. Иу ныхасӕй хъӕубӕсты цард цадӕггай размӕ цӕуы. Кокойты Анжела Коцты Аида информацион рауагъд абон. Цхинвалы администрацийӕн фӕзынд йӕхи культурӕйы хӕдзар. Уым ноябры мӕйы уагъд ӕрцӕудзӕн администрацийы сфӕлдыстадон къордты фыццаг концерт дӕр. Культурӕйы хӕдзар сын куыд фӕпайда уыдзӕн, уый тыххӕй у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Ныр горӕт Цхинвалы администрацийӕн фӕзындзӕн сӕхи культурӕйы хӕдзар. Раздӕры профцӕдисты бӕстыхайы иу хай стыр актон залимӕ, уым ныры куыста паддзахадон театр ӕмӕ ныр лӕвӕрд ӕрцыд горӕты балансмӕ. Бӕстыхай ӕххӕст кӕндзӕн горӕты управленийы культурӕйы хӕдзары хӕстӕ. За это мы говорим большое-большое спасибо президенту нашей республики Анатолию Бибилову, потому что мы в этом здании очень-очень нуждались. В этом нуждался наш народ, потому как город-герой, столица республики, а своего дома культуры у нас не было. Теперь у нас есть, и мы очень рады. Культурӕйы хӕдзар рагӕй хъуыд, уымӕн ӕмӕ Цхинвалы администрацийы сфӕлдыстадон къордтӕн сӕхи бынат нӕ уыд, куыстой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр бынӕтты. Ныр дзы сӕ бон уыдзӕн концерттӕ ӕмӕ ӕндӕр алыхуызон цымыдисон мадзӕлттӕ уадзын. Сывӕллӕттӕн ӕмӕ дзы фӕсивӕдӕн байгом уыдзӕн алыхуызон къордтӕ. Афтӕ ма культурӕйы ног хӕдзары йӕ куыст ӕппӕт хъомысадӕй райдайдзӕн фольклорон ансамбль «Фарн» дӕр. Привести в более надлежащий вид это здание. И зал нужно привести в порядок, зрительный зал и сцену, для того, чтобы народ, зритель, который к нам приходил, чтобы они чувствовали себя в уюте и с нормальным отношением к искусству. Я думаю, что в новом столичном доме культуры будут кружки для детей, для подрастающего поколения, для того, чтобы наша молодежь была занята добрым, благородным трудом. Культурӕйы хӕдзары фӕнд кӕнынц чысыл кафейнӕ дӕр бакӕнын, цӕмӕй фӕсивӕды сӕ бон уа сӕ рӕстӕг цымыдисонӕй ӕрвитынӕн. Где-то через месяц, через полтора мы будем ждать первых зрителей. Сейчас, наверное, нужны будут там какие-то ремонтные работы, восстановительные. И, я думаю, ближе к Новому году мы примем первых слушателей и зрителей. Еще мне хочется сказать слова доброй благодарности в адрес главы администрации нашего города за то, что он очень ратовал и переживал за то, по передаче с баланса на баланс здания Совпрофа в распоряжение администрации города. Тасойты Игоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, 15 ноябры культурӕйы ног хӕдзары уагъд ӕрцӕудзӕн фыццаг концерт. Ӕппӕт ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр хардзгонд ӕрцӕудзысты культурӕйы хӕдзары бӕстыхай сцалцӕг кӕнынӕн. Четкъоты Регина, Багаты Азиз, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Цхинвалы уагъд ӕрцыд зындгонд тренер Зассеты Владимиры номарӕн турнир футболӕй. Ерыстӕ уагъд цыдысты футболон скъола «Фӕранк-ы». Йӕ уӕлахиздзау ссис тренер Мӕргъиты Вячеславы командӕ. Ӕвзист майдантӕ рамбылдтой ацы тренеры дыккаг командӕйы хъазджытӕ ӕмӕ ӕртыккаг бынат та бацахста тренер Бекъойты Булаты командӕ. Турнир посвящается памяти Засеева Владимира Варденовича, трагически погибшего в 2011 году. Это наш коллега, мы вместе работали, прекрасный тренер, хороший человек, любил детей. Мы собираемся в дальнейшем продолжить этот турнир, он будет традиционным. Чтобы этого человека все помнили. Постараемся пригласить команд 5 со стороны. Ежегодно нам помогают одни и те же люди. Они нам покупают спортивную форму, мячи, там вратарские перчатки, призы какие-то покупают. Это большое им спасибо. Это Битев Сергей, Кузитаев Эдик, там Засев Алеша. Вот они нам помогают, большое им спасибо. Асфальтный завод башадис, асфальтный завод шуд башадис, варта автоколонна башадис, автопол башадис, маюширон суда кото, маям хоздеста футбол хост, вали همینجا تطاقت تبقى تطاقت استافتنای. هاش من هاش پول کسر است یعنی زمگی قبول ترا کوتایا باز پیدا دیگرا کوتانه میتونه سقدا کوتانه وی تبع ترى میتونه چیز سقدا کوتا نافتنه قازسته. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 8, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 8, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 7, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 8. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 2 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 8. Ахӕм уыдысты абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлд эфиры.